Anak bunda sering flu. Bahan herbal alami ini bisa bantu atasi flu pada anak bunda loh. Yups, madu. Berkat kandungan antioksidan, sifat antibakteri dan antimikrobanya, madu membantu mengatasi batuk dan flu. Selain itu, madu bisa meningkatkan sistem kekebalan tubuh, sehingga kamu bisa pulih dari batuk dan flu lebih cepat. Bunda bisa nih berikan Frogis, karena ini mengandung madu dan multivitamin untuk bantu jaga daya tahan tubuhnya. Jangan biarkan anak flu terus. Yuk perkuat imunnya dari sekarang. Dapatkan di vitaminmurah.com ya.